akosheye imbiyo mbashira inkanza kuraba ibintu mbona gukunda nagufitiye urukundo naho basi ndanahaje kuri utazi none unyitayeho yaha ndiko ndapanga umuziki tujye konzi wanyu Nsa neza ku rukundo ma cyane wagira ugenda ni wowe sinagufashije mbona nashavuye ashaka kumbona kujya kwa nambage kukumbura abana abyiti nama bage kukumbura abyiti nama bashamara gutera gusa yo shafure mukonzi wawe wanshi inyuma nawe ushaka yagutse unosanga utanshe inyuma yakashari waza nizera kwizera utanyizera kwizera sanje nuko shari waza cyane ndanagukunda wani ko utazi ingene urambura amahoro ntakubona aya ndaza kuna musajya ino wae ayenga irenze apa uzajya nijama ungoma na marande biki nibiki ngo mama ngwa kwangiyo ya ntushaka sa togerageza sa ninde wana wayo ashi wateze gutaha anje ninge ntaye mukaye ndi ngaha gusa ni byiza afamwe naje kwashiri wanje sheri urashaka kuramukanya nimayibobo nk'iyi wako ndakubaha imayibobo zose zitembereza mwibarabara niducuramutsa nazo nari nzi kuri umuntu ufise ubwenge yubashe kumbe najana n'idebire gusa wo kuramukanya nk'abantu nk'aba manzi ukwanza urabe ingene yambaye ingene asa kwari nizansabirizi zisaba ngaho mwibarabara ngo aca muramukanya n'undi musi uri kumwe nanje uzi nimba unkunda ushaka ko urukundo rwacu rukomeza ntuzose kuramukanya n'imayibobo zose
Rich. So. Namezi. Sawa. Ndeno haisa. So. Utake kushuri. Bese nabwiye ko ejo banyirukaniye ku ishuri kuko nafise amafaranga akwiriye ntazosubirayo. Ndutazi n'umusoga uja ku ishuri. Nenda gusha ntwarike. N'umuntu agusanga abandi bamaze ivyo bide wabiho. Sikubigomba gusa ari dufise n'ikibazo mu Mburiza rero. Jembe kumarira hamwe kwagara ya mibati ya Komoro aho haruguru. Ndamhamera makenya mbere kandi yani ugakata ku mugoroba. Nabyumva. Aya yose ingira mu nzu. Itarisha koshi n'ingoga. Nuginda n'undi ngo mugende uko nyine. Uje ku ishuri. Ntabwo mashikanje yabe ngenda karonze. Karonge ugende wihutira ndabinda barabitegura. Bakwaje babwira uti bamwe bazigendura cyane ejo. Koragira kwa Komoro. Kumugoro barayamba. Oya. Ngenda karonze uganze ugafungwa neza. Shiri isuka ngaho. Sikenda tegura ibintu nabyo kuza kurusanga byahiye. Kirunyaruke wihute. Nama ya ngenda atwaye. Yesi nagwa. Ya kumana haba. Naguhaira abantu. Ama. Wenga wa yapi. Naguhaira. Ndabo inara. Yo jere nenda ndagiye. Sawa genda ndisanga nabi meze kwitegura. Ngenda nyaro. Hagara. Kendo umuntu umana kugira igori niba ntuzi ko ubwiye gukora n'abantu. Gasima kavuye byose rero. Nashaka kunyandika nk'abasaza munini. Yamaze wanyine. Sawa genda rero. Wagusanga n'amake gushikana jewe. Sawa. Wakotse. Ariko she urazi umuntu ukabwira bijya urazi ko mbayeho kwera urya ariwe yatumye ngira kuco ngeze kuri uyu munsi utubasha ugigano je kuba cyangwa kunze uriyo ganje twakundana ibyo shubuka yari girlfriend wanje niwe atumye ngira ahawati niwe atuma injya kenshi kubera mu bucira bwanje ubushingano yamfashije byose ziya mapozo zose mfise mu nzu byaje kwera uriya n'akazi mfise ni kwera uriya ngiye twamenya kuva rucana tucamenyana shisanze kumezo umukoro ko yambaye je ntogumana uzi yuko tubaha inde grand-frère wanje ujya ni papa wanje niwe mama wanje stop